Arkadaşlar artık yavaş yavaş yaşlanıyoruz. Bir anı bir hatır olarak bir iki türkü söylemek istiyorum. Hatıra olsun. Aman bir güzel ki 10 yaşına girince gonca güldür henüz açılır. 11'inde Gonca diye koklarlar, 12'de elmas diye saklarlar. 13'ünde cevri cefa çekerler, 14'ünde badem şekere benzer. Yaman. Ah, 15'inde güzelliğin çağıdır, 16'da gören aklın dağıtır. 17'de göksü cennet bağıdır, uzanır boyu selviye benzer. Yaman. Ah, 18'de hem arttırır zarını, 19'da terk eylemiş arını. 20'sinde gözetip işikarını, zincirlerden kopmuş aslana benzer. Yaman. Ah, 25'ten sonra bıyıklar burulur, 30'unda akan sular durulur. 35'te her günahlar sorulur, yadana karışmış İrfana benzer. Yaman. Ah, 40 yaşında beller bükülür bağlar, 45'inde günahlarına ağlar. 50'sinde insanlara bel bağlar, dağ başına çökmüş dumana benzer. Yaman. Ah, 55'te sızı iner dizine, 60'ında duman çöker gözüne. 65'te hiç bakılmaz yüzüne, ahireti gözetip Sübhana benzer. Yaman. Ah, ah, ah. 65'ten sonra beller bükülür, bütün damarlardan kanlar çekilir. Gel gel diye toprak çağırır, şimdi geldi geçti yalana benzer. Yaman. Ah, dünya yalan dünya.
Ah